Nanortalimmiut eqqaanilu nunaqarfimmiut immikkut kommuninngorusunnersut pillugit taasitinneqarnissaanit siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik ullumi akuersissutigaat. Aalajangiinissarli Inatsisartuniittoq borgmesterip erseqqissaatigaa. Aalajangiinissaq Inatsisartuniippoq suli. Taamaattumik suliassaq sukkasuumik suliarineqarsinnaanngilaq. Inuugujoq, ullumikkut pingasunngornermi februar 14-ianni asanninnerup ulluani pisagaanni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Siullermilli politiit nalunaarutaat saqqummiuteqqaarallassavarput. Tassa Sisimiuni angut 63-inik ukiulik januaarip 24-ani kingullermik takuneqartoq kingornalu ujaarineqalersoq toqungasoq nassaarineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Angutip toquneranut tunngatillugu annerusumik paasissutissaateqaratik politiit Facebookimi quppernerminni allaaseraat. Toqusup qanigisai kalerrinneqareersut politiit aamma ilanngullugu allaaseraat. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut ukiumoortumik akiliutigisartakkani unitsippai. Ruslandip nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia Ruslandimi nutaarsiassaqartitsivimmut RIA-mut taama ilisimatitsivoq. Issittumi siunnersuisoqatigiit sulinerat Rusland Ukrainemut saassussimmalli annikinnerpaaffissaaniilereermat Ruslandillu akiliutigisartagai akiliutigisartakkat tamakkiisut isigigaanni annertunngimmata akilisarunnaarneq siunnersuisoqatigiit annertunerusumik malugissanngilaat immikkut ilisimasalik taama naliliivoq. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut akiliutigisartakkaminik unitsitsinera siunnersuisoqatigiit aningaasaqarnerannut annertuumik eqquissanngilaq. Økonomisk har det ikke nogen betydning. Aningaasaqarnikkut sunniuteqassanngilaq. Issittumimi siunnersuisoqatigiit sulinerat maanna annikinnerpaaffissaminiippoq. Issittumi siunnersuisoqatigiit 2021-mi ukiumoortumik missingersuutai norskit aningaasanngorlugit 13,8 millioner koruuniusut siunnersuisoqatigiit 2022-mi ukiumoortumik nalunaarutaanni atuarneqarsinnaavoq. Rusland taamani norskit aningaasaat malillugit ukiumut 1 million koruuninik aningaasaliisarpoq. Taamaammat aningaasatigut kinguneqarpallaarnavianngitsoq Mark Jacobsen naliliivoq. Sådan cirka 1 million norske kroner. Norskit aningaasaat malillugu 1 million koruunit missaaniippoq. Taamaalilluni annaasaqaataasut Issittumi nunat allat matussusipallassinnaavaat. Og kunne dække det ind. Naak Ruslandip siunnersuisoqatigiinnut akilisarunnaarnera malugineqarpallaarnavianngikkaluartoq allatigut takutitsiniarneruvoq. Symbolsk har det selvfølgelig en betydning. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut akiliisarunnaarnera soorunami takussutissiivoq. Nunat akunnerminni attaveqaqatigiinnerannut kipisitsinermik takutitsineruvoq. Nu trækker vi det økonomisk. Ruslandip Issittumi siunnersuisoqatigiinnut akilisarunnaarnera tupaallaatissaanngitsoq Mark Jacobsenip aamma oqaatigaa. Ruslandimmi Issittumi siunnersuisoqatigiit nunamut akeqqersuinermik takutitsippata siunnersuisoqatigiinnit aniniarluni Issittoq pillugu periusissiami 2022-meersumi aarlerisaarutigereernikuuaa. Arnaq 26-nik ukiulik arnamut 55-inik ukiulimmut toqutsisimasutut Qeqqata Eqqartuussisiffiani pisuutinneqarpoq. Taama Sermitsiaq naggat.AG ullumi allaaserisaqarpoq. Arnamut 55-inik ukiulimmut toqutsineq Sisimiuni siorna februaarip ulluisa arfineq-pingajuanni pivoq. Toqutaasoq sisamariarluni savimmik kapineqarsimalluni. 26-nik ukiulik toqutsisimasutut Qeqqata Eqqartuussivianit pisuutinneqarpoq. Utoqqatserpunga. Qanorli pineqaatissinneqarnissaa suli aalajangerneqanngilaq, eqqartuussiviup aalajangiinerminut nakorsamit oqaaseqaat utaqqimmagu. Eqqartuunneqarluni pisuutinneqartoq qanoq pineqaatissinneqassanersoq tallimanngorpat aalajangerneqassasoq Sermitsiaq.AG allappoq. Kommune Qeqertalimmiit mianersoqqussut maanna saqqummiutissavarput. Aasianniimmi Saqqarliup Nunaanut siku saattuaraammat kommuni innuttaasunut mianersoqqummik nassiussivoq. Taamaammat qamuteralannik angalasut qimussertullu sumiiffimmi taaneqartumi mianersornissaat kommunip kaammattuutigaa. Hashimik 14 kiilomik anngiortumik eqqusseriarsimaneq pillugu suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ulluni makkunani suliarineqarpoq. Inuit pingasut ataatsimoorlutik qaammatit tallimat ingerlaneranni hashimik 14 kiilomik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriarsimasutut unnerluutigineqarput. Suliami ilisimannittut arfineq-marluk nassuiaateqartussatut ippassaq aggersarneqarmata politeeq, angutip unnerluutigineqartup 25-nip ukiullip ataataa, arnap unnerluutigineqartup 20-nik ukiullip anaanaa, kiisalu suliami anngiortumik eqqussuisuusorineqartoq ilisimannittutut aggersarneqartut ilagaat. 25-nik ukiulimmut ataataasoq unnerluutigineqartumut qanigisaagami nassuiaateqarnissamut pisussaatitaanngitsoq eqqartuussisup ilisimatippaa. Taamaappat nassuiaateqarusunngilanga, angut naatsumik oqarpoq. Isernerminiillu minutsialuit qaangiutiinnartut inimit aneqqilluni. Angajoqqaaq alla ilisimannittut arfineq-marlussaattut kingullertullu isertinneqarpoq. Tassa arnap 20-nip ukiullip arnaa. Ilisimannittoq unnerluutigineqartumut qanigisaasuugami oqaaseqarnissaminut pisussaatitaanngitsoq aamma ilisimatinneqarpoq. Taamaappat oqaaseqarnianngilanga, taanna oqarpoq. Illersuisut suliaannittut suliat meeqqanut tunngasut. Taaguutit taakku Danmarkimut Norlandianut kommunimut saaffiginnikkaangamik tusakkajussinnaassaannut ilaapput. Danmarkimimi oqartussat aaqqissuussaanerat Danmarkimi kalaallinut ilaqutariinnut paasiuminaassinnaasarput. Taamaammat Danmarkimi oqartussat qanoq aaqqissuussaanersut Danmarkimi kalaallinut ilaqutariinnut naqitanngorlugit videoliaralugillu qaammarsaatinni nutaani nassuiarneqarput. Video una takugukku. Kalaallisut naqitat pingasut videoliullaarfinillit Danmarkip isumaginninnermut ineqarnermullu aqutsisoqarfiata nittartagaani sbst.dk-mi aaneqarsinnaapput. Danmarkimi oqartussanik attaveqarnermi ilaatigut killigeqqusat, malittarisassat pisinnaatitaaffiillu qaammarsaatiliani nassuiarneqarput. Nanortalimmiut eqqaanilu nunaqarfimmiut immikkut kommuninngorusunnersut taasitinneqarnissaannik siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik ullumi akuersissutigaat. Nanortalimmiut eqqaamiuilu immikkut kommuninngorusunnersut taasitinneqarnissaannik Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Siumumeersoq Anders Olsen siunnersuuteqarpoq. Tamanna Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik ullumi akuersissutigaat. Nanortalik immikkut kommuninngornissaa anguniarlugu Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut atsiornerinik katersisoqarpoq. Sumiiffimmi taasisinnaasut 1138-usut akornanni innuttaasut 953 atsiornerat tusaanngitsuusaarusunnginnamikku kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik akuersinerminni tunngavilersuutigaat. Aalajangiinissarli Inatsisartuniittoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep erseqqissaatigaa. Aalajangiinissaq Inatsisartuniippoq suli. Taamaattumik suliassaq sukkasuumik suliarineqarsinnaanngilaq. Torersumik suliarineqassaguni alloqassaarnerit tulleriiaarnissaat taakku aamma uagut misissoqqaartissaavarput. Qeqertalik pinngulermat qanoruna suleriaaseqarsimasoq. Ila tassungaluunniit suli killinneqanngilagut. Taamaakkami suliassartalerujussuuvoq. Taamaammat Nanortalimmiut eqqaamiuisalu Namminerisaminnik kommuninngorusunnerat, kommuninngorusunnersut qaqugu taasitinneqassanersut suli akineqarsinnaakkallarpoq. Nunatsinni naartuersinnerit meerartaarnernit suli amerlanerupput. Nakorsaaneqarfimmit naartuersinnerit pillugit kisitsisit nutaat 2022-meersut tamanna takutippaat. Arnattaaq ilaat ataasiaannarnatik naartuersittarsimasut kisitsisini nutaani erserpoq. Nunatsinni 2022-mi inunngortut 754-iupput. Naartuersinnerilli inunngortunik amerlanerungaatsiarlutik ukioq taanna 857-iusut nakorsaaneqarfimmi kisitsisit kingulliit takutippaat. Tassa naartuersinnerit inunngortunit 103-nik amerlanerupput. Arnat 56-it 2022-mi marloriarlutik naartuersissimapput. Ataaserlu pingasoriarluni ukioq taanna naartuersissimalluni. Nunatta immikkoortui qiviaraanni Kujataani naartuersinnerit amerlanerpaapput. Tamaanimi arnat 1000-iugaangata agguaqatigiissillugu 91-it 2022-mi naartuersissimapput. Avannaani naartuersittut ikinnerullutik arnat 1000-iugaangata agguaqatigiissillugu 42 ukioq taanna naartuersissimasut. 2022-mi naartuersittut ukiui qiviaraanni 20-niit 29 tungaanut ukiullit amerlanerpaasimasut nakorsaaneqarfiup kisitsisaataani aamma takuneqarsinnaavoq. Taava maanna ullumikkut ullormut tunngasumut saassaagut. Ullumikkummi Valentinap ulloraa. Ilaasa taasarpaat asanninnerup ullua. Asasamik iluatatsilaarneq tunissuteqarnerlu ilaannut ileqqunnguussimavoq. Ullorlu manna nunarsuarmi tamani assigiinngitsutigut malunnartinneqarpoq. Japanimi suiaaqatigiit katissinnaalernissaannik sorsuutiginnittut Tokyomi qimuttuitsoqarfiup eqqaani sukkulaanik ullaaq agguaapput. Suiaaqatigiit arlallit suiaaqatigiinngitsunut sanilliullutik katinnissamut pisinnaatitaaffeqannginnamik Japanimi Naalakkersuisut eqqartuussivimmut ukiut tallimat matuma siorna tunniuppaat. Suliat taakkua ilaat nunap immikkoortuisa ilaanni aalajangiiffigineqarsimalerput. Assersuutigalugu arnat angutillu kisimik katissinnaanerat Osakami eqqartuussiviup 2022-mi juunimi aalajangiuppaa. Suiaaqatigiit katissinnaannginnerat sorsuuteqartut ernummatigaat. で、やはり婚姻できないことに対して、 Siunissarput eqqarsaatigileraangakku katissimannginnerput ernumagisarpara. Assersuutigalugulu arlarput napparsimalissagaluarpat pilatsittariaqalissagaluarpallu aappaasutut akuersilluni atsiorsinnaaneq periarfissaanngilaq. 不安を感じています。 Filippinerini inuit millionilikkaat ullumi arsakunik qaammikkut sanningasulersorneqarput. Anniarsiorfimmi sapaatip akunneranni siullermi pingasunngorneq Valentinip ullua eqqorlugu aamma nalliussineqarpoq. Anniarsiorfiit sapaatip akunneranni siullermi pingasunngorneq katuullit nalliuttuinut ilaavoq. Ukioq mannalu Valentinip ullua nalerorlugu nalliussineqarluni. Repent and believe in the gospel. Arsakut sanningasulersuinermi atorneqartut palmit sapaataata siorna nalliussineqarnerani palmineersuupput. Ulluni 40-ni isinnginniarneq anniarsiorfiit aallarnerlugit aallartinneqartarmat katuullit millionilikkaat ullorpassuarni tulliuttuni isinnginniartussaassapput. I think it's a happy coincidence in a way, because Jiisusip imminut pilliutiginera iisinnginniarnitsinnut pissutaasarmat asanninnermillu takutitsiffigisaratsigu. Valentinip ulluani ilanngullugu nalliussinera pilluarnaannartumik tulluarpoq. These two important, you know, celebrations would come together, Ash Wednesday. Nunatsinni Inatsisartunut kommunalbestyrelsimulluunniit qinersilerutta qinersiviit maani Indonesiap ilaani Balimisulli kusassarneqarsimanissaat takorlooruminaappoq. Indonesiamili præsidentimut ullumi Valentinep ullua eqqorlugu qinersinermi qinersiviit ilaat iserlugu suna tamarmi aappilarujullunilu uummataasanik ulikkaarpoq. Præsidenti nuannarineqarluartoq Joko Widodo qinigaaffiit marluk præsidentiusimagami taarserneqartussaavoq. Illersornissamut ministeri Prabowo Subianto ajugaassasoq ilimagineqarluni. Maanngalu qinersivimmut qinersiartortut siulliit hunnorujut sukkulaamik tunineqarsimapput. Ulloq manna qinersiviup Valentinallu ullorimmagu qalipaatigissaartunik valentinarpalaartunillu kusassaavugut. Taamaaliorpugut Valentinap ullua malugilluarlugu qinersiartorsinnaaniassagatta. Tamakkuupput unnuk manna TV-kkut nutaarsiassiissutigiumasagut. Suligooq sinerissap ilaani issittuarallassaaq. Piffissamili aggersumi issingiarsinnaanissaa ilaatigut ilimasaarutigineqarpoq. Sukumiinerusumilli silamut ilimasaarummi tassuuna saqqummiunneqartussami tamanna paasisaqarfigisinnaassavarput. Qujavugut isiginnaarassi asannilluarisitoq, imatut una unnussiorluarisitoq.